Komisáriu Komisaun Antikorrupsaun hatete, prevene no kombate korrupsaun ne'e la'ós papél KAK nian de'it, maibé sosiedade sivíl no akadémiku hotu. Iha tersa semana ne'e, Komisaun Antikorrupsaun halo sorumutu ho sosiedade sivíl no akadémiku sira hodi ko'alia kona-ba implementasaun KAK iha Timor-Leste. Komisáriu Komisaun Antikorrupsaun hatete, avaliasaun ne'e importante tebes, tanba papél sosiedade sivíl no akadémiku sira-nian mós importante iha asaun prevene no kombate korrupsaun, tanba korrupsaun ne'e estraordináriu. Sorumutu ida ohin ne'e, hanesan sorumutu kontinuasaun KAK ho parseiru sira ne'ebé maka ita sente importante tebes atu hola parte iha UNCAC ninian. Tanba saida, dokumentu be avaliasaun ninian ne'e halo tiha ona tinan hira ba kotuk, ita kontinua, i tinan ida-ne'e, hanesan ohin esplikasaun husi diretór kooperasaun ninian katak, fulan Maiu ne'e, nasaun rua be halo avaliasaun mai ita ne'e, sira sei mai hamutuk ho ekipa UNCAC husi sekretariadu UNODC iha Viena, Áustria. Ne'e sira sei mai iha fulan Maiu nia laran, sira to'o ne'e parese dia 25, ida hanesan ne'e. Atividade ne'e sei termina to'o iha dia 30, 30 ne'e loron espesiál, 29 e 30 loron rua ne'e espesiál ba iha konsulta kona-ba ita-nia Timor-Leste nian, liuliu KAK organiza, oinsá ita atu prodús dokumentu Estratéjia Nasionál Antikorrupsaun ninian. Avaliasaun ne'e hodi haree fali implementasaun UNCAC nian iha Timor-Leste, tanba iha fulan Maiu tinan ne'e, nasaun sira sei halo mós avaliasaun ba Komisaun Antikorrupsaun iha Timor-Leste no konsulta mós dokumentu ofisiál sira. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.